Gi-anunsyar na sa Sabado, January 20, ang mga beauty queen nga magapresentar sa Iloilo City sa nagkalain-lain nga pageant sa pungsod subong nga tuig. Ang mga iniamo Sander Nicklin Hutay sang tigbawan nga ginkilala nga Miss Iloilo Binibini kag magapasakop sa Binibining Pilipinas. Si Shaima Alian Suri sang gimbal nga amo naman ang Miss Iloilo Parao Regatta kag magarepresentar sa syudad sa Miss Earth Philippines. Si Raniela Luis Aguila sang Kabatuan nga amo ang Miss Philippines Iloilo City kag mangin representante sa Miss Philippines 2024. Kag si Angel Jed La Torres ang Santa Barbara nga ginkilala nga Miss Iloilo Queen of Dinagyang 2024 magarepresentar sa syudad sa Reyna ng Aliwan 2024. Ang Miss Iloilo 2024 naman nga si Alexi May Brooks ang ginpili nga Miss Universe Philippines Iloilo City. Ini ang magatiglawa sa Iloilo City sa Miss Universe Philippines subong man nga tuig. Ginklaro naman sang Miss Iloilo organization nga hindi pa makarepresentar sa bisan anuman nga national pageant ang Miss Iloilo Heartfelt Beauty nga si Hamda Hudika subong nga tuig bangod sa eligibility concerns.